Khapangni lokosangno kha kasangni si bai yaphrainai norongno ani langmani kokthai YouTube channel lansogo norok baitini saslang jarao tamo mui kuthung kainai rang puisa ajeman omno tuinai kokthai thainai share khlainai o saslang jarao mui kuthungno dui bage bag khlaimano ke mui kuthung tei kaisa ke dalo musla mui kuthung ro ongkha o saslang jarao murimi kainai chung rang puisa ajaimano bazaro chahida kaham tongo puisa kaham ken mano o March ba April maso jodi murimi kai mano ke chung khoksa rang ajen mano tai nijini bo mui kuthung bialong yangnai 2 number ke gangla o March ba April masono gangla kai mano gangla kai he chungni mui kuthung wangnai tei hatio phaleinai rang khoksa aje mano tei bazaro ganglani chahida tongo buinsai agela tiklai make belai no red na poisa kahmano 3 number ongkha sosa sara 12 mas no sosa ni chahida tongo amoni yagolo 4 number ongkha jinga chung jinga kaimano jinga kainai chung rang puja ajemano ge tabo o March ba April maso jinga kainani upojokto somoy chung jinga kainai khoksa rang ajemano ge chini mui kuthungni bialni abo yakagui mano ge 5 number ongkha kosoi ba wansaro hino borboti kosoi kaimano chung 21 dina kosoi mtui hairok kosoi kolok abo kainai chung bazaro oboni chahida tongo ge chung March ba April maso kosoi kaimano ge 6 number ke potol ke sara 12 mas no chasongo tai sara bazaro kaham no red tongo ge potol ni chahida tongo ke potol bai dirgomiyari fasal ko potol waisa kaina ke 2-2.5 বছর nung fasal tisai mano ormno jotno khlainai 7 number ongkha moso borok ni jotoni nufungono salbrum no moso darkar nango hengke moso ni chahida bazaro ko jora mui kuthung kuryong thangman yagolke osjora ke moso ni dam belai chorang tongo belai dam mano hengke chung moso kaimano halab rogo kaimano chung hakosuk rogo kainai chung moso chas khlaimano hengke moso chas khlainai chung rang ajei mano oboni yagolke 8 number ke phantok bu chung kaimano o saslango phantok ni red rok belai no kaham tongo o jarao ke henge chung o phantok kaibo chung rang khoksa ajei mano henge 9 number kangro bo chung chas khlaimano kangro ni red belai tongo bazaro oboni chahida tongo hingke chung kangro chas khlainai chung rang puisa ni obab koryong mano tai nijibo mui kuthung ni bial koryong mano chai mano 10 number hingke puitha abo mui kuthung kaisa hingke chung puitha chas khlaimano puitha chas khlainai chung omno bazar hatio phaleinai chung rang aje mano puitha chas khlainai hingke o 10 kan je mui kuthung ni mungsaka omno rongno chas khlainai chung puisa aje mano o ta saslangni mola hingke dalo muslo modde 1 number tongo puisa ba muifrai hino chung o muifrai no chas khlaini chung bazar hatio phalainai ro chung rang aji mano 2 number ongo lal sak pushtikor kaisa sabji abono chung chas khlaimano tabokno upojokto somoy lal sak chas khlainani 3 number kha maira dalo abo bazaro busli manthogo o buslino painai maira sarinai chung maira niji usai mano tai bazaro phaleinai puisa kamai khlaimano dalon modde o March April maso toma mui kuthung kainai rang puisa ajeman omno tuinai norok kok thainai share khlaika khapangni tako buksongno paithak jora ani video naiman banginai nongno khak sangni sibai yaharo jotono hambai khulumka।